pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:57 PM. Maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Asya ini an mga balita yana nga oras. 63 anyos nga lolo patay sa shooting incident sa Calbayog. Detalye, pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Patay an usa nga 63 nga lalaki kahuman pamusilon sa Purok 5, Barangay Cagsalasao, Calbayog City, pasado alas 11:47 kasan-gab-i, Pebrero 11. Ginkilala an biktima sa alyas nga Lito, residente sa nasabi nga barangay. Base sa pulisya, nabilngan nira an biktima nga may mga igo san bala sa iba-iba nga parte san iya lawas. Base sa pahayag san usa nga witness, nakabati siya san maabot unom nga putok san pusil. Na-recover sa lugar an unom nga basyo ug usa nga bala san gin-aalegar nga kalibre 45. Dagmit nga nagbuhat san hot pursuit operation an PNP para mabilngan an tumakas nga suspek nga hangtod yana an diri pa nakikilala. Padayon an imbestigasyon san pulisya, lakip an pagkuha san CCTV footage ug pagbiling san iba pa nga testigo. Gindara naman an patay nga lawas san biktima sa punerarya para sa post-mortem examination. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, libre nga insurance coverage para sa mga job order ug contract workers ginpaplanuhan na san LGU Calbayog. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Magkakamay-ada san libre nga insurance coverage para sa mga job order ug contract workers san LGU Calbayog. Ini ang gin-anunsyo ni Vice Alkalde Rex Daguman sa usa nga meeting kaupod an mga department heads, katuyoanan san programa nga mabuligan an mga nagtatrabaho nga diri regular nga empleyado, linabi na sa oras san aksidente ug tigdaay nga panginahanglan. Ginmando ni Vice Alkalde an mga opisina nga igsumiter an listahan san mga job order ug contract workers, lakip an mga kinahanglanon nga dokumento para sa insurance enrollment. Nakipag-partner an iya opisina sa ABIC Personal Accident Insurance nga maghahatag san 24/7 coverage on duty ngan off duty sa bug-os nga tuig. Pinaagi sini nga inisyatibo, karuyag siguraduhon san gobyerno lokal nga may bastante nga proteksyon an ngatanan nga nagtatrabaho, nano pa man an ira employment status. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya adton kabug-osan san mga balita yana nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang araw.